Apa krasa, apa katon? Uling kita pandung sawili. Anda buah. Loro setri 15. Sapisanan atak tuan tekinen berarti. Ya, ya, tiki walu nata. Natan wedi dening pati, natan tresnaing jiwa, natan mundur sekapak. Wanda! Mrene, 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 mrene. Pak, kamera di depan, Pak. Nenek! Wacaking prasanaku makabeh. Mrene, mrene, mrene. Pepareng, pepareng ada dali, pepareng ada dali. Uli sampun yan samang. Wus parek makapakeruan sanak sira makabeh. Iparayan sira. Walunata Ni Calonarang. Pangelaraken ikanang aji Candra Bhérawa. Pamuncaraken saring pangiwasan. Hap. Biasa. Uli sampun yanana marikanang ruaning pangaskaran. Biasa. Ora pabuang ngrehaken iklan. Salining Pang Liwa Siwa Durga. Wong idep Sang Hyang Wongkara Geni Mutisari. Pangawakku, Sang Hyang Siwa Nirbana Sunil. Sang Hyang Gana Masrira ring. Sarwa Déwa. Mo sarira ring awak. Sang Hyang Nawruci. Palungguh marikanang tungtung ing rambutku. Bathara Siwa, palungguh marikanang Siwa Dwaran. Sang Hyang Nilakanta, palungguh marikanang cancil ing lidah. Sang Hyang Surya Chandra, palungguh marikanang nétran. Sang Hyang Brahma alunguh marikanang bau tengenku. Sang Hyang Wisnu alunguh marikanang bau kiwa. Sang Hyang Siwa Durga. Alunguh marikanang. Hyang Bhagawati. Alunguh marikanang purusku. Betara Kala lungguh marikanang. Lep. Putra Sarya. Mungguh marikanang. Buta Bulungul. Alunguh marikanang pupu kiwan. Buta Sariat. Alunguh marikanang telapakan kabeh. Aku sakti tan kaungkulin. Sing temu marikanang perci. Asabdu. Abayu. Aidep pagawen. Pinayung dening akasa. Kasanga dening pertiwi. Puja, kala, tengah, manusa, anemah kelawan. Widiyata asih marikanang sarwa. Olih wasiat. Lamun cara kadikanang sarining pamiwasan. Wiparaya sira. Lumujuk marikanang sitra pamajang. Ya tuang larang. Aji adius. Apasku. Jening banyak muang sawan wong. Pelayané mangké. Amrih ikanang kegumukan anyar. Menawa dana, maka sawa anyar, maka tatunjangan sira di Calonarang. kanang pertiwi. Lambang kana pentar kanang gegumuk. Pentar kang pertiwi. Katon makuan sawan. Mawas-awas seperti. Nane, kenapa ada dali, ada dali, awija, awija, maka prasana, maka rencang sira makabeh. Mawas-awas maka warnane kanang wong. Wonten luwih rampek. Wipraya yata, anyawa maka sadawane wong. Animang-nimang. Itu ritual ini. Uli sanda yat. Atlamang-tlamang, awijah-wijah, atadani mari pantaran sitra pamajang. Ingon-ingon pupur sapu. Mangkeni calonarang. Wiprayang ngantaka kesian. Tunggu maka birawi mentari. Pamujarakana, adi canting mas, canting las, tegaras. Ya! Wacaking buta. Dengan ala dedaja. Rencang ku prasada. Mangka siriang pra. Wiparaya kula aja mas aja saji. Wiparaya mapat maka sawaning wong. Wong rangsuk kunang. Agiat ciang. Ciang. Odius aku, Akramas aku, Akuah aku. Abasma aku, Maka panjang. Asik sing aku, jadi arem kalih. Ah! Dun saiwan-iwan sira Betara Dalem Sakti. Sang Praja, Sang Detya, Sang Tengen, Sang Wil, Sang Kala Karung, Sang Kala Guna Bacung, Sang Kala Lusinga, Sang Kala Lugu. Sedang pejagalan, Sang Dewa Yoni Sakti, Sang Drema Bahu, Sang Kala Kadang, Sang Kala Wisaya, Sang Kala Wisesa. Sang Buta Panas Panci. Sang Buta Petak. Sang Buta Yamraja. Betuk kesangeng. Sang Buta Petak Bukit. Sang Buta Panas Panci. Sang Buta Abang Bukit. Sang Buta Lembu Kania. Sang Buta Jenar Bukit. Sang Buta Jawa Bali. Sang Buta Ireng Bukit. Sang Buta Salampa. Sang Buta Brumun muang sakueh sira Sang Buta Sembang. Sang Buta Janggitan, Sang Kala Benawang Jedang, Sang Kala Wisaya, Sang Kala Sakti, Sang Kala Telu. Muang seranakan sira Betari Durga maka satus akutus perasa. Apa dia dia? Beli sampun tumedun sira tapakan Betara Dalem Sakti Anapak Nasi. Mangké mula sama kita manungya. Aja kita mamigrahan. Aja mapidana. Aja magrubeda marga. Kemit kanang kayangan. Kemit di kanang swadésa iki. Menawa dia ana wani-wani manying marikanang swadésa iki. Angrugada mamada-mada linggih Widi. Lempas dening sepat dresta muang. Unang kita mamungurin. Unang kita mamungurin. Riwus sampun angadegaken sira Sang Hyang Widi. Wipraya mangastuti sira Sang Hyang Siwa. Sang Hyang Rudra Kala, Sang Hyang Durga Kala. Wus menyem mateman Siwa diri. Maka merta wisian ikanang jagat. Wah, yuta malam. Pangrapuh muang yata panuta. Risampun yang sepedun nampaki transit. Moga-moga sira tapakan sira putar. Pamanguwatan kanang kasukertan. Luput dening panca baya. Luput dening kering. Luput dening merana. Luput dening mala petaka kanang sudesa kancana. Uli sampun pada anglebarya. Wiprayanira mangké lumujuk mawali marikanang pangastaran. Mangasanga lawan Sri Hyang Hyang Durga Méh Bérawih ketekan Sri Sang Hyang Brahma Prajapati. Hap.